Ɛ malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Lesson kuay record kɛ wäär. Kɛ kui̱ mɔ jɛn te jɔw te piny kɛ jɛ mɔ, I hope bia liŋ. Canɛ go̱o̱r kër nɛy tin kɔŋ. Bible in te kɔn thin walɛ canɛ cop kä last lesson kä jɛn year 2025 kä bok Joshua. Meaning canɛ cop thin la lesson 13, ruacɛ kɛ ɣöö kuɛ amɛk ɛn walɛ. Kuɛ amɛk ɛn walɛ, jiɛn kä riet mi ci Joshua thiec ni gaat Israel. Ɛn ɣöö kuɛ amil mɛk nin. Mi gui yɛn ɛ duer ɛ mi jiääk, ɛn ɣöö dee yɛn Kuoth Nhial la ni jɛ kä. Kä ni kuɛ amɛk, piny rɔ̱dun Kuoth in bia lät kä ɛn walɛ. Jɛn choice kä jɛn mɛk kɛ ci Joshua kam gaat Israel ni mɔ. Kä Monday ɛn walɛ ruac kɔn ko kɛ ciaŋ mi wic wic kɛnɛ thuɔk. Banɛ Kuoth Nhial lät kä kɛ ciaŋ mi wic wic kɛnɛ thuɔk. Banɛ Bible an ji̱ kä Joshua cio̱k 24, verse 14 kɛnɛ 15. Joshua cio̱k 24, verse 14 kɛnɛ 15 cɛ lar kɛ kui̱ ɛmɔ. Täämɛ, yɛn kuɛ a Kuoth Nhial luɔth. Kä latdɛ jɛ ikä kɛ thuɔk lɔaac kɛnɛ ŋa̱th mi ro̱ŋ. Yakɛ kuth tëë ci guurikun kä pal mëëdan. Ëë tekɛ kä Babilɔn kɛnɛ rol Egypt. Kä palɛ ni Kuoth Nhial. Kä yɛn mi cia Kuoth Nhial bi lät ikä, kuɛ a Kuoth in bia lät ikä käp mɛk ɛn walɛ. Mi kɛ kɛn kuth tëë ci guurun kä guɔ̱ɔ̱r mëë cieŋ kä dhɔr ɛ tekɛ kä Babilɔn, kiɛ kɛ kɛn kuth ji̱ Ɛmor ti caŋɛ ni mundiɛn ti. Kä lamä ɛ ɣän, lamä ɛ ɣän kɔnɛ thok duëëlä, kɔn bakɔ lät ni Kuoth Nhial ikä. Ɛnɔnɔ. Nɛmɔ ɛn jɛn ruac in ci Joshua lat, min cɛ lat ji̱ Israel. Dee kɔn rɔ̱dan ku thiec, ɛŋu mɔ lot ɛmɔ? Ɛn ɣöö dee raan Kuoth Nhial lät ikä kɛ ciaŋ mi wic wic kɛnɛ thuɔk. Gua̱a̱th mëë ca lar ɛ Joshua cɛ ji̱ Israel cɛ kɛ thiec ɛn ɣöö kuɛ amɛk walɛ. Mɛkɛ jɛ ɛn ɣöö mi kɛ yɛn nɛ kuɔth ti rɛlɛ. Larɛ jɛ. Nɛ mɛnɛ jɛ ni mɛkdun. Kɛ ɣöö bia ɛ larɛ yɛn ɛn ɣöö bia ŋot kɛ mi guur yɛn ni Kuoth kɛ ɣöö bia kulɛ cieŋ muun ni ci Kuoth Nhial ɛ kam yɛ mɛ. Kɛ bia loc pal kuth ni guäynikun tëë pal guurun kɛ. Mi bia ŋot muun ɛmɛ bia Kuoth yik lät ikä kɛ lɔcdun kɛɛliw. Kä mi wee jɔɔy ni ɣöö cia loc kuthnikun tëë kɔn bia thil dääk kɛ nɛy ti kɔŋ ti te rɛy ɣɔaa. Kɛ ɣöö mɛ jak yɛ mɛ kä nɛy ti rɛl Kuoth kɛ mɛ, ɛ ɣöö ti Kuoth, ɛ ɣöö cia Kuoth mɛk. Ɛ ɣöö ci Kuoth yɛ mɛk. Kä cia ɛ nhɔk ɛn ɣöö bia jal kɛɛl kɛ Kuoth. But mi lo̱k yɛn jal kɛ Kuoth kɛɛl, bia thil dääk kɛ nɛy ti te rɛy ɣɔaa. La bi tëkdun bä ba tëk mi thil luɔt cɛ tëk nɛy ti kɔŋ tin kui̱ Kuoth. La bä kɛ yɛn bi mɛk tɔ̱ɔ̱ŋ walɛ. Min dɔ̱ŋ cɛ lar ɛn ɣöö mi ci ji̱ Israel mi ca mɛk ni Kuoth ɛ kɛn, ca wä bi kɛn Kuoth yik lät ikä kɛ ciaŋ mi wic wic kɛnɛ loc ti thuɔ̱k. Gɔaa. Mɛ cɛ translate ciaŋ mi wic wic ɛ mi cɔalɛ sincerity. Sincerity ɛ ciaŋ mi ci raan cäp ni rɔɔdɛ. Ci kuŋ ni rɔɔdu lät gɔɔyni. Ɛn jɛn ni go̱o̱r lɔcdu jɛ. Ci cäp ni rɔɔdu ɛ ji̱n gua̱n cuŋni. Lätdi kɛ puc kɛ lɔcdu. Kɛ ɣöö tɛkɛ ram mi dee rɔɔdɛ nyuɔ̱th ɛn ɣöö i̱ ji̱ ram mi gɔaa, duŋdɛ ɣöö rɛy mi kiɛ tin lätdi cikɛ te gɔw. Duŋdɛ ɣöö dee rɔ bi nyuɔ̱th rɛy na yɛr mi ji̱ ram mi gɔaa. Nɛmɔ ni ɛ ciaŋ kacä. Ci Kuoth ɛ nhɔk. Ci Joshua ni ɣöö ca bi kuɔk ni ɛ ciaŋ ɛmɛ. Ca bi kuɔk ni ɛ nhök Kuɔth Nhial. Bi ji̱ jɔɔc rɛy lɔaacdun ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö luɔt yɛn ni jɛ bia Kuoth Nhial bia ɛ lät ikä. Ca bi kuɔk ni ɛ yɛ. Ɛn jɛn ɛ kuël ɛ cɔl i̱ bi la ciaŋ mi wic wic mi jɛn pure. Mi thil mi dɔ̱ŋ mi gɔ̱ŋ yɛn ɛ lo̱cnikun. Kä bia thuɔ̱k Baibol kä bia yi̱ guɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ luɔt ni ɣöö ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba Kuoth Nhial ba luɔth. Luɔt ni ɣöö banɛ Kuoth banɛ te ŋäc mi ro̱ŋ kɛ Kuoth ɛn ɣöö i̱ Kuoth mɛ rɛl rɔ. Kä Kuoth mi thil guut. Kä Kuoth mi leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kä Kuoth mi gäi ta̱a̱dɛ naath. La bi gɔɔydɛ mi yic ɛ wi̱c nath. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱ŋ bä ɛn luthdan kɛ Kuoth ɛmɛ wa nyuuth ni kɔn ɣöö banɛ kuɛɛrdan banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö kɛ kɔn ti tiɛt ni ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔn nɛy ti tekɛ tuk kä tekɛ guut ti la mal li̱w. Kɛ kɔn ji̱ dueeri. Dualan kɛ Kuoth nhɔk ni lut ni ɣöö canɛ lat Kuoth canɛ jɛ nhɔk min cɛ lat kɛ kui̱dan. Lut ni ɣöö bä canɛ jɛ nhɔk ti kɔn kɛ gua̱ndan mi te cieŋ ro̱o̱ nhial mi cɔal kɛ bä mɔ kuääran. Nɛmɛ bä lut ni ɣöö banɛ cieŋ kɛ ciaŋ mi te kɔn kɛ luth kɛ ruaacni diaal in ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn. Obedient, luth Kuoth, banɛ jɔk Kuoth nhial, banɛ jɛ luɔth. Kɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ, mi canɛ Kuoth nhial, mi canɛ jɛ luɔth i̱ yɔɔ. Bän bɛ kɔn nyuɔ̱th lat in dee kɔn ɛ län, mi dee kɔn ɛ län ni Kuothdan ikä. Kɛ luthdan kɛ jɔwdɛ. Ba dee kɔn Kuoth kulɛ lät ikä di. Ca kɔn lat gua̱th da̱ŋ rɛw. Ca banɛ ji̱ lät ikä kɛ ciaŋ mi thuɔ̱k, la ciaŋ mi wi̱c wi̱c. Kɛnɛ thuɔ̱k Kuɔth thuc mi te rɛy ruac Kuɔth. Ciaŋ mi honest kɛ ciaŋ, lat kɛ ciaŋ mi wi̱c wi̱c mi thuɔ̱k ɛmɛ. Ɛ wa ji̱ kɛ jɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ la tekɛ ley te la ka̱m kɛ Kuoth mëëdan. La jiök Kuoth naan ɣöö mi bia ley thop bɛ yi̱k a ley mi thil bɛl. Thilɛ tuel. Bɛ yi̱k a ley mi wi̱c wi̱c. Mi thil mɛɛny puɔ̱nydɛ. Wa nyin ciaŋdan mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ thop Kuoth. Banɛ thop ni ciaŋ mi ce̱tkɛ ley ti thop kɔn kɛ ti̱ti̱. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö ci Puɔl kɔn jiök thop rɔ̱dun la muc ti̱ti̱. Riet ɛ jam ɛ bä wa jiɛn kä Hebrew word. Ɛnɔnɔ. Kä riet Hebrew word ɛ ca translate ni mi jɛ kɛ kɛn ley ti la thop kɛ Kuoth ti̱ti̱. Ɛnɔnɔ. Kä kɔrɛ banɛ thuɔ̱k Bible kä banɛ jɛ ŋäth. Mi luɔt ni ɣöö banɛ yikdan yik thop ɛ la nyin Kuɔth. Kuoth ca wee cɛ nhökdɛ cɛ nyuɔ̱th kɔn. Kä cɛ nyuɔ̱th kɔn la ɣöö jɛn i̱ ram mi ŋa̱thkɛ. Kɛ ɣöö Kuoth i̱ ram mi ŋa̱thkɛ, ŋa̱thkɛ jɛ di ɣöö tin diaal cɛn ci ya̱a̱ ɛn rɔ̱ cikɛ ben la gua̱a̱thdiɛn. A wa ruacɛ thiec kɛ kɔn ɛ gua̱a̱th mɛ ɣöö dee kɔn Kuoth lät kɛ kɛ ciaŋ mi wi̱c wi̱c kɛnɛ thuɔ̱kɛ. A wa ci Kuoth cɔl kɔn kä mi kenɛ la̱t. Cɔl ni kɔn kä mi cɛ tok kɛ lät ni kɛ nhiam. Kɛ ɣöö Kuoth i̱ ram mi ŋa̱thkɛ. Go̱o̱r jɛ bä bi gaat in la gaat Israel gua̱a̱th mɛ. Ba ciaŋ mi ce̱tkɛ ciaŋ ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th kɛ ba nyɔk ɛ nyuuth Kuoth ɛ kɛn. Bikɛ yi̱k a nɛy ti ŋa̱thkɛ. Faithful. Kɛ ɣöö Kuoth i̱ ram mi ŋa̱thkɛ, faithfulness ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th ɛn jɛn ɛ go̱o̱r ɛmɔ. Ala ce̱t kä nɛy ti ti. Ɛ wa lo̱c kɔn bikɛ ciaŋ la ciaŋ Kuɔth. Ba yik nyuɔ̱th ɛ kɛn. Ɛnɔnɔ. And then bi tëkdan bä. Bɛ ciaŋ la ciaŋ Kuɔth ca ka̱m kɔn wä bɛ yik nyuɔ̱th. Nɔmɔ nɛ jɛn tɛth lɔaacdan nyuuth kɔn Kuoth kɛ ta̱a̱ in cɛ gɛɛr tëkdan. Kɛ ɣöö cɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ nhiam inɔ bä la bä dunan go̱o̱r kɔn respond, respond. Ɛ ɣöö banɛ min ca nyuɔ̱th kɔn Kuoth Nhial banɛ jɛ nhɔk. Kä nhök dee kɛ kɔn ɣöö banɛ jɛ gam rɛy cieŋädan. Ɛnɔnɔ. Ciɛ ɣöö dɔ̱ŋ banɛ liŋ ni cɛ kɛ cär kɔn ba. Gua̱a̱th ɛmɛnɛ ca kɔn jiök ca i̱ thiec ji̱n kärɔaadu ji̱ ram ɛ liŋ ɛmɛ. Kɛ mɛ ɣän bä. Ɛn ɣöö ɛŋu mi lot ɛmɔ kä ji̱ ji̱n kärɔaadu. Ɛn ɣöö deri Kuoth lät kä. Kɛ thuɔ̱k. Kɛ deri Kuoth lät kä kɛ ca̱ŋ mi wi̱i̱ wi̱i̱ kɛnɛ thuɔ̱k pa̱ny. Ɛŋu lot ɛ kä ji̱. Kɛ ŋuni. Te pen ji̱ ɣöö ɛ bi min ci Kuoth Nhial ɛ thiec ɛ bi la̱t kä jɛ mɔ. Ciaŋ in ci Kuoth Nhial ɛ thiec kä ji̱ ɛ mɔ jɛn ciaŋ in dee cieŋ kä ji̱. Kɛ ŋuni pen ŋäc ji̱ tɔ. Jɛn thiec dee ram kɛl ɛ thiec ni rɔɔdan kä banɛ guut nɛ jɛn yiër ɛmɛ. Ɛnɔ mi cieŋ kɔn kɛ ciaŋ mi gua̱c kɛ ciaŋ in go̱r Kuoth ɛ why? Ɛŋu pen kɔn ɣöö i̱ banɛ cieŋ kɛ ciaŋ in go̱r Kuoth ɛmɔ? I know most of us banɛ cu lar ni jɛ ɛ Satan. But ɛ puc kuän jiäkni ɔmɔ kɔn ni ciaŋ. But ci Bible kɔn jiök i̱ thiak. Ɛn ɣöö ca i̱ bä ɣɔn kɛ ɣɔn mi leny buɔ̱mdun. Lun ɣän thiec in te mɛ cɔl wec kä kɔn. Ɛ guän jiäkni kiɛ kɛ kɔn. Ɛ thil luäkä mi luäk Yiëë Kuɔth kɔn kɛ jɛ kiɛ ŋu tuɔɔkä. Ɛn jɛn thiec in dee kɔn ɛ thiec ni rɔɔdan. Kɛ ca luäk ca rialikä kɛ kui̱dan. But ŋot ɛ ken kɔn luäk ɛmɔ thiec kä ken kɔn luäk ɛmɔ go̱o̱r. Lotni ɣöö thiec loc ni kä kɔn ɛ nyɔ. Ɛn ɣöö bi Kuoth lät kä kɛ ca̱ŋ mi wec wec kɛnɛ thuɔ̱k. Mi ca kuk ni ji̱ ciaaŋdɛ. Mi ci puɔ̱ny ni ji̱n kɛ nɛy tin guɛy kɛ ji̱. Ɛŋu pen ji̱ ɣöö bi cieŋ kɛ ciaŋ in go̱o̱r Kuoth Nhial? Ba palnɛ. Mi rɛl gɔɔydɛ rɔ gua̱a̱ra. Cakɔ bi nhiamdu gua̱a̱rdin kɔn nɛy ti ŋuɛth ŋuɛth ti jiäk. Ti ji̱ ka̱a̱cni gua̱a̱rdin kä ji̱ liakä. Ti ci tëkdɛ gua̱a̱rdin ci nyoth ni ta̱a̱ tëkä min ci go̱r ɛn ɣöö dee cieŋ kä kɔ. Gua̱a̱rdin ni thilɛ wi̱c wi̱ic mi tëkä kɔ. Thil kɔ dääk kɛ nɛy ti la ji̱ ɣɔaa rɛy cieŋäda mɔni caŋ cuŋni. Gua̱a̱rdin ni läŋ nɛy ni ji̱n ɣöö yiëëdi mi gɔaa bä kɛ nɛy. Kɔ bi nɛy ben däk gua̱a̱rdin rɛy cieŋä muɔth ɣɔaa iŋu nɛy thi̱n. Kɔ bi nɛy gɛr rɛy cieŋädu. Kɛ ɣöö derɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱th gua̱a̱ra ɛn ɣöö bi Yiëë Kuɔth ɛmɔ bi nɛy täth. La päm kɛl mi ba kulɛ mat puɔ̱ny pa̱a̱m mi la Jesus mi la luaak Kuɔth. Kɛ gua̱a̱rdin ciɛ lar a jɔɔc ɛn ɣöö thilɛ päm mi ka̱n rialikä mi ba mat puɔ̱ny pa̱a̱m ɛmɔ. Kä thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi ba kɔ rialikä thi̱n. Ɛ yiëëdi mi gɔaa kärɔa bi nɛy transform ɔ. Kɔ bi nɛy gɛr rɛy tekä mi lut rɔɔdɛ kɛ ɣöö dee mat puɔ̱ny Jesus. Tini kɛɛl kɔ gua̱a̱rdin kä gɛr kɔ ro̱ŋ. Bakɛ dee diaal lath nhiamdu kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gat mi la Kuäärä. Amen.